Now we have the next hour will be spent looking at heritage impact assessment. And this is an issue which is very relevant to many countries in Asia Pacific, not just Thailand and Laos. And so we're very happy to have with us Miss Eugene Jo from ICCROM, who will be sharing with us kind of the latest developments regarding heritage impact assessment. And we're also going to be joined by two officials, our colleagues from the UNESCO World Heritage Center, Ms. Nao Hayashi and Mr. Kazuho, who are in charge of many of the countries here in Southeast Asia. And actually, you probably have met them before in the past. We see Nao is waving hello, and I think Kazuho is joining us. Hey. He is as well, KN, under the name KN. So would you like first Eugene, Nao, and Kazuho just to say just hello, and then we can turn over the platform to Eugene. Hi, good morning, everybody. Well, good afternoon, everybody. This is Eugene, and I'm from ICCROM, and I'll be giving I hope a short presentation about impact assessments in the session. Very nice to meet you all. Now, Kazuho, like to say just hello? Yes. Good afternoon, everybody. This is Nao Hayashi from World Heritage Center. So today I'm with you to listen also to the session, and also from World Heritage Center's view, if there are some technical questions, I as well as Mr. Kazuho Nakatani are ready to answer. So thank you very much, and I will really enjoy it. Kazuho? Yes. Hello, good morning and good afternoon, everyone. It's very nice to meet you. I'm very happy to join today's meeting. I think it's a very good opportunity to learn the framework of the HIA with the great help of the Eugene from the ICCROM. So I'm working at the World Heritage Center of UNESCO headquarters, and I'm in charge of the Southeast Asia, including the Thailand and also the Myanmar and the Singapore as member and something like that. So I'm very happy again to be here today. So yeah, I'm very look forward to hearing very fruitful discussion today. Thank you very much. So thank you very much. So now we turn over to Eugene in the interest of time. If you stop after each slide, then we will offer interpretation in Thai. เราจะมีการแปลเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับผู้ชมทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวโดยที่ได้รับเกียรติจากคุณขวัญ แล้วก็คุณมะลินะคะที่จะช่วยแปลสลับกันอาจจะเริ่มต้นสไลด์แรกจากมะลิแล้วก็สไลด์ต่อไปคุณขวัญดีไหมคะ Okay, I guess I'll just start, right? Yes, please. Okay. Good morning, everybody. I'm speaking on behalf of ICCROM and IUCN World Heritage Leadership Program, and I'll be generally talking about the processes and principles of conducting impact assessments today. ค่ะวันนี้คุณยูจินมาในนามของ ICCROM กับในโครงการของ IUCN Leadership นะคะแล้วก็วันนี้จะมาเล่าให้ถึงขั้นตอนของการทำ Heritage Impact Assessment หรือการประเมินผลกระทบต่อมรดกนะคะแล้วก็ principle หรือหลักการหลักๆของมันนะคะ I just wanted to tell you that the request for HIAs EIAs, environmental impact assessments, or strategic environmental assessments, SEAs, are constantly increasing every year. And at the moment, it's very difficult for states parties to navigate to know what is good practice. So I just wanted to assure you up front that it's not only Thailand that is battling with this issue and challenge. There are a lot of other countries who are facing similar problems as well. อยากแจ้งนิดนึงนะคะว่า Heritage Impact Assessment หรือว่าEIA SEA หรือSEIA เนี่ยเป็นที่ต้องการหรือว่าเป็นที่กำลัง
มีการทำจากทั่วโลกแล้วก็ state parties หรือว่าประเทศที่เป็นภาคีของเราเนี่ยแทบจะไม่ทราบเลยว่ามี good practice หรือว่ามีมาตรฐานยังไงที่จะต้องทำนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา And HIAs are when you do an impact assessment just for the heritage when there is a project. An EIA is when you do an impact assessment for the entire environment for a particular development project. And an SEA is something even broader, but I'll go into that later. HEA ซึ่งย่อมาจาก Heritage Impact Assessment เนี่ยเป็นการทำการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแหล่งมรดกนะคะ EIA หรือ Environmental Impact Assessment เป็นการประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดโดยรวมนะคะ SEA เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดในภาคต่อไป But I think one important thing to note is that this is not to say no to development, and it's not to even just do the impact assessment for the sake of doing it, but it's actually to make sure that the project is designed to make sure that it can actually benefit both heritage and society. ค่ะเดี๋ยวมนทิลาจะช่วยแปลให้นะคะคือการทำกระบวนการตรงส่วนนี้นี่ค่ะไม่ใช่การปฏิเสธการพัฒนาแต่จริงๆพยายามหาทางออกที่จะสามารถหาจุดสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ได้ค่ะ So the impact assessment process is actually very, very much related to disaster risk management as well. So I'm just highlighting the very last part of this quotation, which is to say that if we do impact assessments very well, it's not just about protecting OUV, but it's also about being able to understand what the disaster risks are and being able to adapt to climate change issues. การทำการประเมินผลกระทบมรดกเนี่ยนะคะมันยังเกี่ยวข้องกับdisaster risk management หรือการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัตินะคะเพราะว่าการทำ heritage impact assessment ที่ดีเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราจัดการล่วงหน้ากับภัยพิบัติเหล่านั้นได้ค่ะ So basically what we need to make sure is that here in this diagram, if you see, it's finding the best alternative decision. It's finding the best option that will make sure that we will protect the biosphere, the environment, society, and also gain economic benefits whilst we are protecting OUV. So it's not a balancing act to say that if we have a lot of economic benefits, we can do away with environmental or societal benefits. It's not a balancing act. It's supposed to be satisfying all the three areas. เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือการที่จะเสาะหาการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งในมิติที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมมิติทางด้านสังคมแล้วก็มิติทางด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นโดยที่ยึดถือว่าแกนหลักเป็นเรื่องของการคุ้มครองมรดกของเราให้ได้ขอเติมนิดนึงนะคะก็คือทุกมิติจะต้องได้รับการพิจารณาค่ะไม่ใช่เรื่องของการหาบาลานซ์แต่ว่าเป็นเรื่องของการให้ทุกมิติเนี่ยจะต้องเสริมกันขึ้นไป And here we come to the different types of impact assessments. There are broadly two types. The strategic environmental assessment is what assesses policies and plans and programs. So if you have a big regional development plan, when that plan is being established, it would be beneficial to do a strategic environmental assessment. It happens at a much earlier stage, and it's when plans are being established. And then there is the environmental impact assessment, which happens when there is a single project that is being developed, such as a railway station or maybe a port development, so on and so forth. World heritage can be included as a component into the environmental impact assessment,
or it can stand alone independently to have an impact assessment dedicated just to the heritage. พี่มนไหมคะเราจะเห็นว่าการความแตกต่างระหว่าง strategic environmental assessment กับ EIA เนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ว่า SEA เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระยะการวางแผนยกตัวอย่างเช่นในระดับนโยบายหรือในแผนพัฒนาภูมิภาคหรือว่าจังหวัดหรือแขวงเนี่ยเหมาะสมกับกระบวนการทำ SEA เพราะว่ามันจะประเมินผลในภาพรวมของผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากนโยบายหรือว่าแผนพัฒนานั้นๆแต่ถ้าเผื่อเราจะมาวิเคราะห์ผลกระทบของโครงการเป็นรายโครงการไปเนี่ยเหมาะสมกับการทำ EIA หรือในที่นี้ที่เรากำลังคุยกันก็คือทำ HIA ซึ่ง HIA เนี่ยสามารถทำแทรกเข้าไปในกระบวนการ EIA ก็ได้หรือจะทำแยกต่างหากเป็นกระบวนการของมันเองก็ได้ Now, the process in a nutshell looks like this. You have various different steps, and these steps can apply to both the HIA and to the EIA. But I just wanted to let you know that it's not a single entity that goes through the whole thing and takes up the responsibility of executing each step. I presume that almost everybody in this room is either from the national or the municipal governments or the local governments. And usually your role would be here when you're doing the screening and scoping. And then you'd be taking on the final decision after the IA impact assessment practitioners or consultants have conducted the report itself, have conducted the assessment itself. So in a way, you're actually playing the most important role of knowing what to ask for and then taking the right decision once the report has been completed. อันนี้เป็นขั้นตอนนะคะระดับที่1ถึงระดับที่12เนี่ยความหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือว่าภาคใดภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำทั้งทุกๆขั้นตอนนี้นะคะเราอาจจะอย่างเช่นตัวอย่างภาคส่วนทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องอาจจะทำช่วงแรกช่วงขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3นะคะในการสกรีนแล้วก็สโคปแล้วก็กลับมาอีกทีนึงตอนการรีวิวหรือการตัดสินใจในขั้นที่10กับขั้นที่11ในช่วงกลางก็จะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นacademic วิชาการมาทำตั้งแต่ขั้นตอนที่4ถึง9อย่างนี้เป็นต้นนะคะ This is a very quick schematic diagram of understanding a heritage management system. You have the heritage place here at the top and various different management elements coming all together to formulate a heritage management system. Interestingly enough, you need to know all of these elements in order to conduct a robust impact assessment process. อันนี้เป็นองค์ประกอบนะคะที่เราจะต้องพิจารณาเวลาเราจะเริ่มทำการประเมินผลกระทบทางมรดกนะคะหรือ HIA นะคะก็จะมีในทางภาครัฐนะคะก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายต่างๆมาตรการต่างๆนะคะแล้วก็ที่เราคุยกันเมื่อเช้านะคะก็เป็นในเรื่องขององค์ประกอบของมรดกทั้งหมดนะคะแล้วก็องค์ประกอบในเรื่องของการจัดการนะคะถึงจะได้ออกมาเป็น results กับ outcome ค่ะBecause depending on what type of information that you have about the heritage place and how the governance system is constituted, it will immensely help in designing a robust impact assessment process and be able to supply the scientific data that the assessors need. So the impact assessment process itself will be a much stronger and robust assessment once you have this heritage management system in place. เพราะฉะนั้นการที่จะได้ผลของ HIA ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการที่เรามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของระบบจัดการพื้นที่และก็กลไกในการจัดการต่างๆ
เพราะว่าเรากำลังจะต้องเข้าไปแทรกแซงและให้ข้อมูลในการจัดการแล้วก็การตัดสินใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจว่าใครมีบทบาทอะไรเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญในการที่จะออกแบบกระบวนการของการทำ HIA ที่สำเร็จค่ะ So before we go into the exact steps, the issue of who is involved comes first. International best practice for impact assessment is based on transparent procedures and public participation. ก่อนที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของขั้นตอนนะคะนี่เรามาพูดถึงว่าใครมีส่วนร่วมหรือว่ามีความรับผิดชอบบ้างในการทำ Heritage Impact Assessment นะคะหลักการก็คือเราต้องการความโปร่งใสที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของบุคคลอย่างกว้างขวางเป็นสิ่งที่สำคัญIt is crucial that the impact assessment process involves the right government agencies, and this is not just the heritage agency. It has to be the developing agency as well, but also the relevant EIA agencies within the country, all the different rights holders and stakeholders, and the general public throughout the entire process. And the scope of the stakeholders and rights holders would depend on the type of the heritage place, but also on the type of the project that is being proposed. เพราะฉะนั้นในการทำงานตรงส่วนนี้เนี่ยนอกเหนือจากหน่วยงานที่ดูแลทางด้านมรดกวัฒนธรรมแล้วจะต้องมีส่วนสำคัญของหน่วยงานที่กำลังดำเนินการในโครงการที่พัฒนาพื้นที่ควรจะดึงหน่วยงานที่ทำเรื่อง EIA เข้ามาอีกทั้งควรจะมีส่วนร่วมของผู้ที่ครอบครองและมีสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆนานาแล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยค่ะ And then once it comes down to the actual team doing the impact assessment, you also need to identify what kind of specialists that you need in order to be able to assess the project. The impact assessment team cannot just be limited to heritage experts, one or two of them. I give you two examples of different impact assessments being conducted, one in Italy and one in Sri Lanka, but these were done with a combination of international and national experts and specialists of both areas. And in each case, there was a key specialist that played a very important role who was outside from the heritage sector. In the case of Villa Adriana in Italy, it was actually a lawyer, a public administrative expert who could find the right legal solution to get to the right optimal option. And then in the case of Gaul in Sri Lanka, it was a coastal engineer who could provide the technical solutions into redesigning a port design. ในการพิจารณาประกอบทีมในการจะทำการ HIA เนี่ยนะคะเราควรที่จะคำนึงถึงผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เขาจะสามารถที่จะ contribute หรือให้ข้อมูลที่จำเป็นในการประเมินครั้งนี้ได้นะคะวันนี้คุณยูจินให้ตัวอย่างมา2ตัวอย่างนะคะตัวอย่างจากประเทศอิตาลีนะคะวิลล่าอเดรียนาเนี่ยในทีมการทำประเมิน HIA เนี่ยมีการเชิญนักกฎหมายเข้ามาร่วมด้วยนะคะในการที่จะให้ความเห็นถึงข้อกฎหมายที่ดีนะคะสำหรับการทำHIA นะคะส่วนอีกไซต์หนึ่งที่ศรีลังกานะคะที่กาลนะคะมีการเชิญนักวิศวกรชายฝั่งนะคะ coastal engineer เข้ามาร่วมในทีมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะมีแค่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมรดกวัฒนธรรมท่านหรือ2ท่านเนี่ยคงไม่เพียงพอเพราะว่ามันคงต้องมีมิติอื่นๆที่เราจะต้องคำนึงถึงSo the first step is actually to screen. It's to decide whether or not you do need to do an impact assessment or not. สิ่งแรกที่จะต้องทำขั้นตอนแรกนะคะก็คือการสกรีนก่อนว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำ Heritage Impact Assessment หรือเปล่า Now, most of the countries, and I'm sure Thailand has as well, environmental impact assessment laws, regulations, and the regulations itself would already let you know
depending on the type of project and where it's supposed to be happening, whether or not you need to do an impact assessment. So there needs to be that set of regulations to indicate, to trigger the start of an impact assessment. And in the case of World Heritage, if any project put forward that could have an impact on the outstanding universal value of the property, then it must go through any type of impact assessment process. ในหลายๆประเทศนะคะอาจจะคุ้นชินอยู่แล้วกับ EIA นะคะคือการประเมินทางสิ่งแวดล้อมนะคะผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอาจจะมีกฎหมายที่บังคับใช้อยู่แล้วนะคะคราวนี้ในบริบทของกรมมรดกเนี่ยขอโทษในบริบทของมรดกเนี่ยแหล่งมรดกเนี่ยเราก็อาจจะดูว่าโครงร่างหรือว่ากฎหมายที่มีอยู่ที่บังคับใช้สำหรับ EIA เนี่ยในประเทศเนี่ยมันสามารถที่จะขยายความมาถึงหรือว่ารวมมาถึง HIA ได้หรือเปล่าก็คือในกฎหมาย EIA มันมักจะมีเกณฑ์ในการตัดสินว่าเข้าข่ายที่จะต้องทำ EIA หรือไม่แต่ถ้าเผื่อเป็นโครงการในพื้นที่มรดกโลกถ้าเผื่อมีโครงการใดๆทั้งสิ้นที่อาจจะส่งผลต่อOUV ของแหล่งนั้นๆเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้ทำ HIA เป็นขั้นตอนปกติค่ะ And this doesn't necessarily depend on where the project is. It can be within the buffer zone, outside of the buffer zone, or even further out. But as long as the project has an impact on the OUV, it needs to go through an impact assessment process. I show you here the case of Villa Adriana, where you can see in the middle, this is the property. I don't know if you see my cursor, but the smaller dotted lines is the property, and then the larger dotted lines is the buffer zone. And you can see that there was a project proposal right inside the buffer zone that was that went through the impact assessment process. เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือที่ตั้งของโครงการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่สำคัญคือไม่สำคัญในที่นี้คือหมายความว่ามันอาจจะอยู่ในพื้นที่มรดกโลกหรือมันอาจจะอยู่ในพื้นที่ buffer zone หรือมันอาจจะอยู่นอกพื้นที่ buffer zone ด้วยซ้ำแต่ตราบใดที่โครงการนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะส่งผลในแง่ใดแง่หนึ่งต่อมรดกโลกเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการที่จะทำ HIA ตัวอย่างในที่นี้ที่มาจากอิตาลีวิลล่าอาดริอานาก็จะเห็นว่าโครงการที่น่าห่วงใยเนี่ยถึงแม้จะอยู่ไกลจากพื้นที่ไข่แดงที่เป็นคอโซนด้านในเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าอยู่ในแทบจะหลุดขอบ buffer zone แล้วแต่ก็เป็นโครงการที่อาจจะส่งผลกับมรดกโลกวิลล่าอาดริอานาInstead at goal, you can see that this is the property, the pink is the property, the blue line is the buffer zone, and the proposal was actually outside of the buffer zone. And yet the project was still going to have a significant impact, both positive and negative, to the property itself. Therefore, an impact assessment had to take place. ส่วนในตัวอย่างของกอลนะคะที่ศรีลังกานะคะตามที่เห็นนะคะสีแดงนี่คือตัว core zone นะคะแล้วก็จุดๆเนี่ยก็เป็นเขตกันชนหรือ buffer zone นะคะส่วนโครงการที่เสนอเนี่ยอยู่นอกเลยด้วยซ้ำอยู่ข้างนอกเขต buffer zone ด้วยซ้ำแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อแหล่งมรดกดังนั้นการประเมิน HIA จึงมีความสำคัญมีความจำเป็นSometimes the project may originate from two countries beyond. I show you the project proposal of the Lapset project in Africa, where this is a huge project that is supposed to be a transport corridor from South Sudan, Ethiopia, and coming at an end to Kenya. And at the very end of the Kenyan project, sits the island of Lamu, a World Heritage Site that is now being very much impacted by this humongous project. So
regardless of the size and the scope of the project, if the project has an impact on the World Heritage Property, it must go through an impact assessment. บางโครงการอาจจะเป็นโครงการข้ามชาติด้วยซ้ำนะคะตัวอย่างนี้มาจากแอฟริกาทางตะวันออกนะคะซึ่งส่งผลกระทบกับมรดกโลกที่เป็นเกาะที่อยู่ตรงปลายทางของโครงการด้วยซ้ำซึ่งโครงการนี้ก็จะตัดผ่านอีกตั้ง 2-3 ประเทศแต่มันมาจบลงที่เกาะลามูแล้วเป็นโครงการยักษ์ใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะหรือคาดว่าจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะก็เลยมีความจำเป็นต้องกระตุ้นการทำ HIA ขึ้นมาAnd then once you've decided that yes, an impact assessment is needed, then you need to figure out what you need to look at. You need to be able to write down the terms of reference for doing the impact assessment. And this is basically called scoping. หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าHIA เนี่ยจะต้องทำนะคะเราก็จะต้องกำหนดขอบเขตหรือว่าเรียกว่า scopingอย่างเช่นการขึ้นterm of reference ขึ้นมาว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะคะอันนี้เรียกว่าขั้นตอนของการ scoping By having an initial exploration of what the World Heritage Site is and then what the project is, not too much in detail, but at least understanding the basics of both, you'll be able to identify, okay, these are the potential issues that we do need to look into more in depth and that we need to consider. And then based on that, you'd be able to determine how and what is to be done. Therefore, the resulting document coming from a scoping stage would then constitute the terms of reference for commissioning the proper impact assessment to begin. การทำ scoping จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการกำหนด TOR ของการทำ HIA นะคะซึ่งจะต้องมีการวิเคราะห์พื้นที่ใน2แง่มุมในแง่มุมแรกก็คือเข้าใจถึงพื้นที่มรดกโลกนั้นๆว่าคุณลักษณะของเขาเป็นอย่างไรแต่อีกแง่มุมที่2ก็คือเข้าใจโครงการที่กำลังจะเกิดว่าโครงการนั้นๆเนี่ยมีรูปแบบลักษณะอย่างไรแล้วมันอาจจะมีประเด็นที่เราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่าจากการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยเราจะพอเข้าใจแล้วว่าประเด็นที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปใน TOR เพื่อที่จะกำหนด scope ของตัว HIA เนี่ยคืออะไร And this is why sometimes it can be the relevant government agency that does the screening and scoping, and you dictate what it is that needs to be assessed, or you could already at this stage commission it out to different experts to be able to conduct the scoping. พูดถึงหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในขั้นตอนนี้ในขั้นตอนของการ scoping เนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะcontract บริษัทหรือว่าหน่วยงานอื่นในการเริ่มกำหนด scope แล้วก็เริ่มทำงานให้นะคะ Now once you've commissioned the right team to do it, they need to start out by understanding what the property is, and this starts with understanding the World Heritage Property to its atom. ขั้นตอนหลังจากที่ขั้นตอน scoping แล้วเนี่ยสมมุติว่าเรา commission บริษัทมาทำให้เนี่ยนะคะบริษัทนั้นหรือว่าผู้เชี่ยวชาญกลุ่มนั้นๆเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจถึงบริบทแล้วก็เข้าใจถึงแหล่งมรดกของเราก่อน And starting to understand the World Heritage Property starts from the Statement of Outstanding Universal Value, and I will give you an example. การจะเข้าใจถึงแหล่งมรดกนั้นๆสิ่งแรกที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือคำแถลงOUV หรือว่า Statement of Outstanding Universal Value นะคะอันบนจอนี้คือตัวอย่าง And this is just an example of breaking it down because the statement of OUV is in a narrative form. It's very difficult to be specific, but you need to understand there are parts of the narrative that talks about values and then parts that identify attributes, which are the specific things that we need to protect. So these could be physical elements of the heritage place, or it could be an intangible process.
It could be something to do with the authenticity or integrity, but the objects that we need to concentrate our conservation efforts. So we need to be able to identify them clearly at the outset of the impact assessment. คำแถลง OUV เนี่ยจะมีการอธิบายทั้งคุณค่าในระดับสากลของแหล่งนั้นๆแล้วก็ attributes หรือว่าสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ของคุณค่านั้นๆที่เราเห็นได้ในพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นพอเราไปอ่านตัว statement OUV เนี่ยซึ่งเทียบกับคัมภีร์ในการทำงานของเราและจุดเริ่มต้นของการทำ HIA เนี่ยเราจะต้องมาแยกแยะนิดนึงเพราะว่าด้วยรูปแบบที่มันเป็นรูปแบบของการบรรยายเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยออกว่าอะไรคืออะไรแต่ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีการชี้ว่าอะไรคือส่วนที่เป็นคุณค่าและอะไรเป็นส่วนที่วงไว้สีเขียวที่เป็น attribute. However, OUV is not the only things that you need to consider. Depending on the type of the heritage that you're dealing with, it will have lots of other elements that is constituting the value of the property itself. คุณค่าโดดเด่นคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลหรือ OUV เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่เราพิจารณาในที่นี้นะคะอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่เราจะต้องคำนึงถึงด้วยในการทำ HIA. So for instance, here you have a monastery and a sacred mountain, or maybe an industrial heritage or a marine ecosystem, but it will not be just within the property or the buffer zone.It may actually have a much wider setting that is supporting the existence of the value and attributes, and you need to be able to understand the entire setting of the property. ในกรณีนี้นะคะอย่างเช่นพื้นที่มรดกที่เป็นวัดนะคะอาจจะวัดหรือว่าในพื้นที่ที่เป็นทะเลหรือว่าพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้เคียงกับบริบทข้างนอกอื่นๆที่มันจะต้องเอาเข้ามาร่วมในการพิจารณาด้วยในการทำ HIA ซึ่ง HIA มันอาจจะครอบคลุมกว้างกว่าแค่พื้นที่มรดกโลกหรืออาจจะกว้างกว่าตัว buffer zone แต่อาจจะครอบคลุมไปถึงพื้นที่รอบนอกที่ถือว่าเป็นฉากหลังหรือว่าเป็นบริบทของพื้นที่ของเราซึ่งไอ้บริบทตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับรูปแบบแล้วก็การทำงานของแหล่งมรดกโลกของเราได้ And once you've understood the World Heritage Property, now you need to understand the project. นี้พอเข้าใจถึงแหล่งมรดกของเราแล้วต่อจากนั้นกลุ่มที่เราให้ที่จะมาทำ HIA เนี่ยจะต้องเข้าใจโครงการนี้ And the precise location of all the elements of the proposed project, their relationship to the World Heritage Property, this needs to be understood very well. And it includes other infrastructure and facilities such as access roads, power lines, those things that are not very visible once the project is finished. And in addition to mapping the precise location of the project itself, we need to understand the area of influence of that particular project as well. ในการทำความเข้าใจเรื่องโครงการที่ได้รับการเสนอขึ้นมาเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอันที่หนึ่งคือที่ตั้งที่แน่ชัดของโครงการแล้วก็รวมไปถึงองค์ประกอบอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงการนั้นๆความเชื่อมโยงกับพื้นที่มรดกโลกของเรานะคะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่อาจจะต้องมาเซิร์ฟตรงโครงการเช่นการตัดถนนที่จะบริการเข้าไปที่พื้นที่หรือว่าเส้นทางในเรื่องของระบบไฟฟ้าหรืออื่นๆที่อาจจะต้องสร้างขึ้นมาทั้งในช่วงการก่อสร้างหรือว่าหลังจากที่เริ่มใช้งานแล้ว And all stages of the project needs to be considered. Usually we focus a lot on the end stage of the project design only. Once the construction is finished, what is it going to look like?
Actually, the impact assessment process needs to look at the construction stage as well. What's going to happen when it's being constructed? What's going to happen when it's under operation? And in possible cases, we also need to foresee when that proposed project is going to end its life cycle and could potentially be closed. ส่วนการทำ HIA ส่วนใหญ่เนี่ยจะดูที่จุดหลังจากที่โครงการมันเสร็จแล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างแต่ในหลักการความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรที่จะดูทุกระดับทุกช่วงของโครงการนั้นๆรวมไปตั้งแต่ช่วงในการก่อสร้างว่าช่วงที่เขามีการก่อสร้างเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างหรือหลังจากที่เปิดโครงการมาแล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะแล้วก็สุดท้ายหลังจากที่โครงการจบแล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้าง So once we've understood everything about the property and the project, we now need to make cross-references and understand what are the potential impacts. ที่เราทำความเข้าใจเรื่องโครงการแล้วเราก็คงต้องมาเชื่อมโยงระหว่างการเข้าใจเรื่องพื้นที่มรดกโลกกับพื้นที่แล้วก็ลักษณะของโครงการเพื่อที่จะเข้าใจถึงผลกระทบ So basically, you just need to put up all the different aspects of the World Heritage property, all the different aspects of the project, and make sure to understand if these two meet, is this going to be a good impact or a bad impact, a positive or a negative impact, and to what degree that impact is going to be. พี่มนต์ไหมคะอันนี้ครับแล้วก็องค์ประกอบของโครงการนั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อที่จะเอามาไขว้กันแล้วก็ดูว่าตรงจุดไหนที่เกิดผลกระทบที่ยอมรับไม่ได้และตรงจุดไหนอาจจะเกิดผลกระทบที่ยอมรับได้หรืออาจจะเป็นผลกระทบที่ดีด้วยซ้ำ And these are some of the impact characters that you need to consider when thinking about if this is going to be a significant positive or a negative impact. You need to think about these magnitude, direction, extent, duration, frequency, so on and so forth. และอันนี้ก็เป็นลักษณะของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะเราควรที่จะพิจารณาว่ามันจะมี magnitude ประมาณไหนมีทิศทางไปในทางที่บวกหรือในทางที่ลบแล้วก็ผลกระทบนั้นมันจะกว้างไปถึงกว้างขวางแค่ไหนระยะเวลาของผลกระทบนั้นล่ะความบ่อยหรือว่าความ frequency ของมันความถี่ของมันแล้วก็ผลกระทบนั้นมันสามารถที่จะ reverse ได้ไหมหมายถึงว่ามันสามารถที่จะแก้คืนได้ไหมแล้วก็ผลกระทบนั้นมีผลต่อวิถีชีวิตไหม And an impact assessment can't consider just one single project in isolation. It needs to think about the cumulative impacts because if we have a new port that we're assessing the impacts of, the port itself might not be a big hazard to the World Heritage property. But as you can see in this picture of Venice, when the port starts to bring in a lot of cruise ships with a lot of people, then that's when a quite historic town can be raised with humongous numbers of visitors and tourists. And that would eventually encourage the development of tourist infrastructures and so on and so forth. So there are cumulative impacts that we need to be aware of. เพราะฉะนั้นในการประเมินผลกระทบคงไม่สามารถที่จะมองแค่ช็อตเดียวว่าตัวโครงการเนี่ยในตัวมันเองจะเกิดผลกระทบอย่างไรแต่ต้องมองในภาพรวมว่าผลกระทบที่สะสมเช่นตัวอย่างในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการสร้างท่าเรือใหม่ไอ้ตัวท่าเรือเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่แต่ว่าพอมาดูว่าการใช้งานของท่าเรือการเข้ามาในพื้นที่โดยใช้เรือสำราญขนาดใหญ่เนี่ยมันอาจจะเกิดผลสำหรับพื้นที่ที่อาจจะเคยเงียบสงบมาก่อน The next is to then, based on
these impacts identified, you need to evaluate whether or not this is acceptable for the site. หลังจากที่เราประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการประเมินว่าผลกระทบนั้นน่ะจะเป็นอย่างไรกับแหล่งของเรา In the new guidance, we're trying to come up with different tools that you can use. But the most important thing to remember here is that it actually needs to depend on the World Heritage Site Management System itself. The site itself needs to know whether or not it can accept certain changes, such as different heights, number of people coming in, different functions and surface areas. It's all relative to the quality of the World Heritage property itself. So there needs to be a certain threshold already established at each and every different heritage site according to your own OUV. เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทาง ICCROM กำลังทำงานเพื่อที่จะปรับตัวคู่มือในเรื่องของ HIA เพื่อที่จะมีมาตรฐานเดียวกันนะคะมาตรฐานในการในที่นี้คือทำร่วมกับ IUCN ก็คือวัฒนธรรมกับธรรมชาติจะมีชุดคู่มือของ HIA อันเดียวกันในตอนนี้เนี่ยในการทำคู่มือฉบับนี้เนี่ยก็จะต้องดูว่าจะมีเครื่องมือต่างๆในการประเมินผลกระทบในรูปแบบต่างๆอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างมันย้อนกลับมาที่ระบบในการบริหารจัดการมรดกโลกของเราแล้วก็ระบบของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนสามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเช่นจะมีผู้คนมาเยี่ยมชมมากขึ้นหรือจะมีผลกระทบในเรื่องอื่นๆเช่นความสูงของอาคารใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยได้ขีดเส้นที่ว่าเป็นเส้นที่แบบยอมรับได้ขนาดไหนมันคงไม่ได้มีบรรทัดฐานเดียวกันนะคะหรือว่าวิธีการวัดเดียวกันทั้งหมด And then once you've already understood what's going to be the negative impacts and the positive impacts, then you need to think about ways to mitigate those impacts and how the negative impacts could be reduced or avoided at all. And sometimes if the positive impacts could even be enhanced. หลังจากที่เราพิจารณาแล้วว่าผลกระทบนั้นจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับแหล่งของเราขั้นตอนต่อไปก็คือการพิจารณาว่าถ้าเป็นผลกระทบที่เป็นลบเนี่ยเราจะมีวิธีการลดผลกระทบนั้นอย่างไรหรือว่าmitigate ผลกระทบนั้นอย่างไรนะคะหรือว่าถ้าผลกระทบมันจะเป็นผลกระทบที่เป็นบวกเราพิจารณาแล้วว่าจะเป็นผลกระทบที่เป็นบวกเนี่ยเราจะมีวิธีที่จะเพิ่มผลกระทบบวกนั้นอย่างไร So the aim of mitigation is actually to prevent any negative impacts on the World Heritage property and in certain situations reduce them to an appropriate level. But in no case it's not acceptable to have OUV being negatively impacted. And in some cases, in order to avoid that, it's simply just to say no to the project itself. เพราะฉะนั้นเป้าประสงค์ปลายทางของเราก็คือทำยังไงให้บรรเทาผลกระทบกับพื้นที่ในกรณีที่พูดถึงพื้นที่มรดกโลกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าผลกระทบในแง่ลบเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมรับได้เพราะฉะนั้นในบางกรณีเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดก็คือยกเลิกโครงการเพื่อที่จะไม่เกิดผลกระทบนั้นๆนะคะถ้าเผื่อรูปแบบอื่นของการบรรเทาเนี่ยยังถือว่าไม่เหมาะสม And the best scenario is when the assessment team, impact assessment team, can work together with the project development team. That way, if they can propose a mitigation option, they can go through the process of assessing whether the second option is actually better in terms of potential impacts, and they can constantly redesign the outcome of the project. And I just say this because the impact assessment process is not a linear one. You need to be iterative. You need to check it for all the different options that is being presented. เพราะฉะนั้นในรูปแบบที่ดีที่สุดการทำงานเนี่ยควรจะทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมระหว่างคนที่ประเมินผลกระทบกับผู้ที่กำลังออกแบบโครงการเพื่อที่ถ้าเผื่อ
ทางทีมผลกระทบเนี่ยศึกษาแล้วก็มีข้อเสนอแนะว่าวิธีการบรรเทาน่าจะออกมาเป็นรูปแบบของ option กอไก่ก็ต้องย้อนกลับไปที่ทีมที่จะต้องเป็นเจ้าของโครงการนั้นๆแล้วก็ดูว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมัน work ไม่ work แล้วถ้าเผื่อมันจะต้องปรับก็ต้องเข้ามาในลูปของการประเมินผลกระทบอีกรอบจนสองฝ่ายสามารถหาจุดจบที่เหมาะสมสำหรับทั้งสองฝ่าย So for instance here, this was the original proposal. It was assessed that there was some negative impacts, and then the alternative option to make it a less visible from the existing city was again put through the impact assessment process to assess whether or not it would negatively impact the OUV of the World Heritage Site of Galle. ตัวอย่างที่ให้มานี้นะคะสีเทาๆเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่โครงการจะเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากที่ทำ HIA แล้วเนี่ยเขาก็ประเมินถึงตัวเลือกให้เลื่อนตำแหน่งไปนะคะเพื่อที่จะให้มีผลกระทบทางวิชวลหรือว่าทางสายตากับแหล่งมรดกของเราน้อยลงนะคะ Now, please bear in mind that when you're going through options, there is the option of doing just about, just to avoid trouble, but there is the option of actually doing good. And this is one of the most active ways to be able to put the sustainable development policy into real life practice. We need to make sure that the impact assessment process is used so that we just don't, it's not just to avoid harm, it's to actively seek out what is the sustainable option for the future. ทัศนคติในการที่จะทำการประเมินผลกระทบในที่นี้เนี่ยมันออกมาได้2รูปแบบนะคะคือถ้าเผื่อเรามองแค่ภาพว่าเราจะลดผลกระทบในแง่ลบอย่างไรเพื่อที่โครงการกับมรดกโลกเราจะผ่านเนี่ยอันนั้นก็แง่หนึ่งนะคะแต่ถ้าเผื่อเราจะมองอีกมุมหนึ่งคือเราเห็นว่าการที่เราจะต้องมาพูดคุยกันในเรื่องนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่สามารถที่จะส่งเสริมแล้วก็เกิดผลประโยชน์ให้กับสังคมในภาพรวมเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การพยายามที่จะเห็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเกิดอย่างถ่องแท้นะคะโดยที่เราใช้โอกาสของโครงการเนี่ยแล้วก็การปรับรูปแบบของโครงการที่จะไม่ใช่แค่ว่าไม่มีผลกระทบหรือว่าลดผลกระทบแต่ว่าเกิดผลกระทบในแง่บวกในเชิงการพัฒนาอย่างยั่งยืนNow, once all the options are all collected and conclusions are made, it should come in the form of a report, recording all the full process and its conclusions. หลังจากที่ผ่านขั้นตอนมาแล้วนะคะก็ข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ลำดับขั้นตอนที่ทำการประเมิน HIA เนี่ยก็จะต้องออกมาในรูปแบบของรายงานThe report should have all the base evidence of why this conclusion has been reached, but also be able to explain in a summarized format of what the proposed options are. รายงานตรงส่วนนี้คงต้องสรุปผลจากโครงการที่จากการประเมินนะคะแล้วก็อีกทั้งจะต้องมีความชัดเจนว่าตัวเลือกเนี่ยมันเป็นอย่างไรIt's important that the impact assessment process actually suggests alternatives. It needs to direct you towards making a decision. ในรายงานเนี่ยจะต้องมีทางเลือกที่ชัดเจนเป็นตัวเลือกไว้ให้นะคะเพื่อที่เราแล้วก็มีหลักฐานสนับสนุนในการตัดสินใจของเรา Now, out of the whole process, you as government officials, the most important document that you need to be able to get out of this whole impact assessment process is something called the Environmental and Social Management Plan. Now, this isn't the World Heritage Management Plan. It's actually a to-do list
for the developer. It's to give the developer, these are the things that you need to do in order to avoid all negative impacts to the World Heritage property. It's the sheet of paper that would hold the developer accountable for implementing the actions that was derived out of the impact assessment project. You need to make sure that the impact assessment process comes out with this plan that can be handed over to the developer so that they can actually implement it on the ground. เพราะฉะนั้นเอกสารที่สำคัญที่สุดจากกระบวนการนี้เนี่ยที่เราจะต้องทำให้มันเกิดให้ได้เนี่ยคือแผนบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะแผนอันนี้เนี่ยจะสะท้อนแนวทางแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ได้ศึกษาไว้ในตัว HIA แต่มันจะเป็นแผนที่ระบุถึงขั้นตอนแล้วก็โครงการต่างๆเนี่ยที่ผู้ที่พัฒนาโครงการนั้นๆเนี่ยจะต้องทำเพื่อที่จะสอดคล้องกับข้อสรุปของตัวการประเมินผลกระทบค่ะ Now the next step is the review. Now please bear in mind this is not the decision-making process. This is just to verify that the impact assessment was done properly and adequately with objective and validity. ขั้นตอนต่อไปก็คือการกลับไปดูนะคะหรือ review process นะคะขั้นตอนนี้ไม่ใช่เป็นขั้นตอนที่review การตัดสินใจแต่ว่าเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะ review ว่าการ verify พิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องไหม And then comes the stage of making the decision by the relevant government authorities. ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนของการตัดสินใจโดยรัฐบาลนะคะของประเทศที่รับผิดชอบแหล่งนั้นๆ And sometimes the decision would be to say no to the entire project itself because of its negative impacts on the World Heritage property, which was the case for Villa Adriana. แล้วเราก็มีตัวอย่างเช่นจากอิตาลีนะคะจากวิลล่าอาดริอานาที่จากการที่ได้ประเมินผลกระทบแล้วก็มายันกับเงื่อนไขอื่นๆในการเดินหน้าต่อเรื่องโครงการเนี่ยบางทีผลสรุปก็อาจจะออกมาในรูปแบบที่ว่ารัฐบาลตัดสินใจที่จะยกเลิกโครงการนั้นๆนะคะเพราะว่าเห็นว่าผลกระทบที่จะเกิดเนี่ยมันมากเกินไปที่จะรองรับได้แล้วก็ข้อดีของโครงการเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้มันคุ้มค่าในการเดินหน้าต่อเรื่องโครงการค่ะ And when you are actually taking the alternative, again, it needs to be in line with what your heritage conservation objectives are, what are the wider sustainable development objectives, and what is the result of improving the management system. It needs to be in line with the original objectives that you've had in order to protect, that you've established to be able to protect your heritage site from the beginning. เมื่อเราเลือกทางเลือกนั้นแล้วนะคะทางเลือกนั้นเนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปดูว่าวัตถุประสงค์ของการอนุรักษ์หรือว่าแผนการอนุรักษ์ปกปักแหล่งมรดกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วมันไปในทิศทางเดียวกันไหมมันไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือไม่นะคะแล้วก็ผลที่ได้มาเนี่ยมันจะทำให้ผลที่เลือกจากการทางเลือกอันนี้มันจะทำให้เราตอบจุดประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้หรือไม่ Thank you. ค่ะ I just want to say this is the content that we use for a week-long course on impact assessment, and it's now been condensed into a 30-minute presentation. Well, 40 minutes with translation. So just bear in mind that there's a lot more content into it.
วันนี้คุณยูจีนได้นำพวกเราโดยใช้การนำเสนอที่โดยปกติแล้วเนี่ยจะนำเสนอในการฝึกอบรม Heritage Impact Assessment ที่ใช้เวลากันเป็นอาทิตย์นะคะแต่วันนี้คุณยูจีนได้ย่อมาให้เราสรุปทุกอย่างมาในเวลา40นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันในขั้นตอนต่างๆมันมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าวันนี้สรุปมาให้กระชับเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันค่ะ So thank you very much to Eugene for that actually very clear and concise presentation ก็ต้องขอบคุณคุณ Eugene ที่ได้อธิบายให้เราฟังนะคะคิดว่าทุกท่านก็คงเห็นภาพรวมแล้วก็วัตถุประสงค์ของการทำงานเมื่อกี้ลืมบอกไปว่านอกเหนือจากที่มาจากทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะคะ in addition to our guests from Thailand and Laos, we actually also have representatives from UNESCO field offices from various offices as well. I see that the UNESCO Jakarta office is here, UNESCO Dhaka office is here, and so I think Eugene's talk today I think will be very beneficial for a number of countries. ตอนนี้อาจจะเปิดเวทีถามตอบนะคะว่าจะถามคุณยูจีนหรือจะถามเจ้าหน้าที่ศูนย์มรดกโลกก็ได้นะคะว่าทางเลือกขั้นตอนต่อไปนะคะตอนนี้ทั้งลาวทั้งไทยเนี่ยได้รับมอบหมายโดยศูนย์มรดกโลกที่ทำ HIA แล้วเนี่ยท่านมีคำถามอะไรไหมเราจะได้ถามผู้รู้ So if there are any questions now, especially Thailand and Laos have both been asked by the World Heritage Center to conduct HIAs in a very immediate time frame, this would be a good opportunity they could ask either Eugene or the colleagues from the World Heritage Center for any advice or clarifications.ยกมือได้เลยค่ะดีเราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าทุกท่านเพราะฉะนั้นใครมีคำถามก็ถามได้เลยค่ะเปิดไมค์ด้วยค่ะคำถามจากกองโบราณค่ะ Questions from Archaeology Division of Thailand Yes of Thailand ค่ะเชิญค่ะสวัสดีครับได้ยินชัดไหมครับไม่ไหนครับสวัสดีครับค่ะครับธีรศักดิ์ธนูศิลป์จากสำนักศิลปากรที่6สุโขทัยครับในพื้นที่คือสอบถามแทนทุกคนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่คุณยูจีนได้นำเสนอเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วคิดว่าน่าจะเป็นกรอบในการศึกษาที่ดีซึ่งอันนี้ครับอยากจะสอบถามว่าจะมีการสามารถนำสไลด์หรือข้อมูลนี้ไปสอบถามหรือมีการเสวนาในที่ประชุมในส่วนของสำนักหรือในพื้นที่ที่เราได้ดูแลได้ไหมครับA question is from Sukhothai Heritage Site, and the question is, it's very useful presentations that you presented us. Is it okay if we like to share your PowerPoint presentations to our colleagues back when we go back to the site? Yes, like an office meetings, conference, yes. That's absolutely fine. I also just remind you that we do have 2 webinars that we did on YouTube that is more or less on the same topic that you can also refer to and send to your colleagues if necessary. คุณยูจีนบอกว่าค่ะนอกจากเอาไปนำไปใช้ได้แล้วด้วยความเต็มใจก็ทาง ICCROM ก็ได้จัดเว็บมีนาด้วยนะคะได้ติดตามได้ทาง YouTube ในหัวข้อใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ให้ค่ะ Thank you very much ค่ะจากอยุธยาค่ะได้ยินไหมคะก็คือว่าในประเด็นแรกเลยที่พูดถึงก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนทั้ง11ขั้นตอนนะคะในประเทศไทยเองก็ดูเหมือนว่าเรายังไม่มีเรื่องของกฎหมายอันนี้รองรับใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยไอ้สิ่งที่มันจะเป็นไปได้ที่ส่วนที่เป็นไม่เชิงเป็นคำถามเราก็มองดูแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะทำได้ที่จะเวิร์คต่อได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเราเนี้ยต้องไปขยายข
ความในส่วนที่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ EIA ที่มีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจะถามใครดีจะถามคุณมนก็ได้ว่าอย่างเราเองเนี่ยในขั้นตอนที่เราจะไปขยายความเนี่ยกระบวนการตรงนี้มันจะต้องทำยังไงคะในระดับการพูดคุยในคณะกรรมการระดับไหนมันถึงจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วเราสามารถไปทำได้อย่างเช่นในพื้นที่อยุธยาค่ะมันจะมีโครงการต่างๆที่ทำที่ผ่านมาเนี่ยหลายโครงการด้วยกันนะคะมันก็จะมีการศึกษาเรื่องโบราณคดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบทางด้านโบราณคดีอยู่แล้วแต่เมื่อมาฟังตรงนี้มันก็เริ่มเห็นในอันอื่นอย่างเช่นเราจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญในส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมด้วยอันนี้มันเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอันนี้ก็เลยเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะทำได้แต่ก่อนที่เราจะนำไปทำเนี่ยประเด็นปัญหาของประเทศไทยคือในเรื่องของกฎหมายแล้วก็การขยายความจาก EIA ที่มีอยู่แล้วนะคะขั้นตอนนี้มันจะต้องทำยังไงคะ So the question has to do with in Thailand we don't have any legal instruments to require HIA yet, and so this is the site manager from Ayutthaya. Her question is is it possible to piggyback off the EIA regulations? And what is the process how you would expand it or integrate it into the existing EIA instrument? That's actually a really valid question, and it's one of the key issues that many countries are facing right now. Now, in the case of projects that are smaller and are concentrated just on the heritage itself, it's possible for heritage authorities to trigger and activate a separate heritage impact assessment process. The problem with that in the past 10 years has been that it doesn't have any legal reactions. It doesn't actually give the developers the legal responsibility to follow what has been derived out of that impact assessment process. Now, if you, apologies, I haven't been able to read the Thai EIA regulations myself, but it's very likely that the EIA regulations of Thailand will have aspects about culture inserted into the scope of the environment. Depending on how they define environment, most of the times, almost all of the times, countries do recognize cultural aspects to be a part of the environment and gives you the possibility to include world heritage or even just national heritage or local heritage to be part of the assessment itself. So the first and foremost step of triggering that process would actually be for the heritage authorities to be speaking to the Environmental Impact Assessment Agency and to be able to insert in the heritage into the scope of the impact assessment itself. That way, the environmental impact assessment is a legal procedure for any kind of development. Therefore, it would be also legal for you to ask the developer to undertake corrective measures or mitigation measures for their project in relation to the heritage. คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่เผชิญกับสิ่งนี้นะคะในถ้าเกิดโครงการเนี่ยเป็นโครงการเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นโครงการพัฒนาเล็กๆเนี่ยauthorities อำนาจการปกครองของทางด้านมรดกเนี่ยสามารถที่จะทำ HIA ได้ด้วยตัวเองแต่ว่าในบริบทที่มันไม่มีกฎหมายรองรับมันในเมื่อพอมันมีคำแนะนำออกมาหรือมีทางเลือกออกมาเนี่ยมันก็จะไม่มีข้อบังคับทางกฎหมายให้กับโครงการนั้นๆนำไปใช้ต่อแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในประเทศที่มีกฎหมายรองรับ HIA EIA นะคะอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยเราต้องเข้าไปดูว่าใน EIA เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะมีการมีมิติทางสังคม
หรือว่ามิติที่ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาให้นิยามมิติของวัฒนธรรมหรือมรดกอย่างไรนะคะขั้นตอนแรกที่คุณยูจีนแนะนำก็คือให้ทางอำนาจของทางมรดกนะคะฝั่งของมรดกเนี่ยคุยกับอำนาจที่หรือว่าเอเจนซี่ที่เขาทำ HIA ให้เขาพิจารณาเอามิติทางด้านมรดกร่วมเข้าไปในEIA ด้วยขั้นตอนอย่างเงี้ยสิ่งที่การประเมินที่ออกมาแล้วก็คำแนะนำที่ออกมามันก็จะถูกบังคับใช้ภายใต้กฎหมายของ EIA. Eugene, maybe I could ask a follow-up question to this, which is that according to some preliminary discussion we had with the EIA authorities in Thailand, they said, well, it's true that the EIA law exists in Thailand, as well as the whole mechanism and the process. The way that the law is written is that it categorizes projects that can trigger, that are eligible for an EIA in a quite rigid manner. And it also has already like stated guidelines on how to conduct, what is the scope of conducting EIAs for those types of properties, projects. So for instance, one reservation that they shared with us was the fact that like TOD or transit-oriented development is not one of the categories recognized in the Thai EIA law that would require an EIA. Or if we look at the high-speed rail station, within the Thai EIA law, it says that an EIA must be conducted within a catchment area of, I forget what it is, like 2 kilometers around the station. And that's what the law requires. And so in the case of an HIA, where the underlying principle is to cover the whole heritage site or even beyond the heritage site into its buffer zone or into its setting, then the EIA law would also not allow that. And so that becomes a bit of a complication. เดี๋ยวแปลเป็นไทยแป๊บนึงนะคะคือว่าจากที่ได้หารือกับทางสผ.เบื้องต้นเนี่ยคือทั้งที่ในหลักการมันดูเหมือนว่าการที่เราจะแทรก HIA เข้าไปในกระบวนการ EIA ที่มีอยู่ปัจจุบันมันจะเป็นเรื่องที่ดูตรงไปตรงมาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนเพราะว่าเช่นกฎหมาย EIA ประเทศไทยรองรับการทำ EIA เฉพาะประเภทบางโครงการบางประเภทซึ่งซึ่ง TOD เนี่ยไม่ใช่หนึ่งในนั้นหรือถ้าเผื่อเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงหรือสถานีรถไฟยกระดับเนี่ยมันจะกำหนดว่าควรจะทำ EIA ในรัศมีมนจำตัวเลขไม่ได้นะคะประมาณ2กิโลหรืออะไรรอบสถานีเพราะฉะนั้นการที่ HIA ของมรดกโลกบอกว่าจะต้องคำนึงถึงผลกระทบของพื้นที่มรดกโลกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะหลุดกรอบกฎหมาย EIA เช่นเดียวกันมันก็เลยไม่รู้ว่าต้องกลับไปแก้กฎหมายหรือจะทำยังไงต่อนะคะเดี๋ยวเชิญto Eugene for a comment. No, it's a very relevant issue in many countries actually that we're facing. One of the aspects about problem that cultural heritage or natural heritage or world heritage for that matter is not reflected into those categories of the triggers that activate an EIA is precisely because they had actually no idea about what is needed for heritage. So I would suggest that there are multiple different things that could be done, not necessarily for immediate resolution of the issue itself, but perhaps on a longer term, is that number one is that the EIA agency and the heritage authorities need to sit down and figure out what are the key trigger moments that needs to be activated for heritage protection into the EIA regulations so that in the future, in the distant future, there will be the possibility to trigger and activate an EIA process based on the fact that it would actually need to be assessed for the benefit of the heritage. That's one sort of a systematic approach. And also giving them the details of what are the protection measures needed. The heritage authorities have been very good at championing the fact that we need to protect heritage, but we haven't been able to actually give developers concrete advice on what are the actions needed. We've been very good at raising the awareness of protecting heritage. We haven't been very good at transmitting the methodology of what is needed in terms of is this acceptable or not. So those kind of thresholds also need to be devised up together.
Another possibility that could also be pursued, perhaps, is also this is sort of a national level response, where Thailand, as a state party, is party to the World Heritage Convention, which is an international convention. And it is under the obligation of the state party to be able to protect OUV for those sites listed on the World Heritage List. And because the World Heritage List is protected upon the basis of a values-based approach, it's also possible to see if there is the potential to be able to have an overarching article about World Heritage that would cover OUV. So these are sort of possible avenues that you could explore. I'm not saying that it's going to be in any way. There are, I think, also some countries, because of this, are thinking of complementing the system by also piggybacking on existing EIA regulations, but also at certain points activating their own HIA system, if so that they can utilize both options together. It's for it's up to the different countries of the context of the legal systems that they're operating under at the moment. Sorry, was the third thing to put in an article, an overarching article on World Heritage in the what? In the Heritage Impact EIA. Yeah, EIA. No, okay. In the EIA regulations, to have sort of like a broader World Heritage related article that could trigger any impacts on a World Heritage property, on an enlisted World Heritage property. คุณยูจีนก็เสนอแนวคิด3แนวคิดนะคะที่อาจจะไม่ใช่ทำในระยะเวลาอันสั้นคือของโครงการนั้นหรือโครงการนี้แต่จะต้องมองในภาพของระยะยาวของการเติมเต็มระบบ EIA ที่มีอยู่ในแต่ละประเทศนะคะเช่นอันที่1เนี่ยทางฝ่ายหน่วยงานที่ดูแลทางด้านมรดกวัฒนธรรมอาจจะต้องไปหารือกับหน่วยงานที่ดูแลทางด้าน EIA แล้วก็พูดคุยกันนะคะว่าคือณตอนนี้เนี่ยมันจะมีโครงการบางอย่างหรือพื้นที่บางอย่างที่ไม่ได้include เข้าไปในกฎหมาย EIA โดยเฉพาะอะไรที่มันอาจจะมีนัยยะทางด้านมรดกวัฒนธรรมดังนั้นอันนี้ก็คงต้องมาคุยกันว่าในกรณีไหนเนี่ยที่กฎหมาย EIA จะต้องมีการแก้ไขเพื่อที่จะรองรับโครงการที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อมรดกวัฒนธรรมนะคะอันนั้นอันที่1อันที่2จากมุมมองของทางหน่วยงานที่ดูแลเรื่องมรดกวัฒนธรรมเองเนี่ยคือจริงๆหน่วยงานของพวกเราก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะในการที่จะปกป้องรักษามรดกวัฒนธรรมแต่ว่าตอนนี้แหละพอถึงสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยเราจะต้องช่วยกันหาทางออกที่มันเป็นที่ยอมรับได้ค่ะนะคะแล้วก็จะต้องมีความชัดเจนว่าทางเลือกนั้นๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันจะได้เดินหน้าต่อกันได้นะคะส่วนอันที่3เนี่ยกลับไปที่กฎหมายของ EIA เนี่ยเป็นไปได้ไหมแล้วบางประเทศเขาก็ทำอย่างนี้นะคะบนพื้นฐานที่ประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นรัฐภาคีมีการลงนามในอนุสัญญามรดกโลกเพิ่มเข้าไปเป็นวรรคหนึ่งเลยค่ะนะคะมีมาตราหนึ่งที่ว่าในกระบวนการ EIA ทั้งหมดเนี่ยตราบใดที่จะมีผลกระทบต่อมรดกโลกเนี่ยก็ควรจะที่จะต้องกระตุ้นให้มีการทำEIA ที่รวมมิติของนั้น Heritage Impact Assessment เข้าไปด้วยนะคะจะได้เหมารวมไปเลยโดยที่ไม่ต้องมาแยกแยะว่าโครงการอย่างนั้นหรือโครงการอย่างนี้นะคะ Any more questions? Maybe even from our friends in Indonesia or Bangladesh or other countries that are joining us? หรือประเทศลาวมีคำถามอะไรไหมคะเรื่อง HIA เขื่อนหลวงพระบาง Maybe I have. So in the case of Luang Prabang, so the constructions of the dam project is a little outside of the buffer zones, and in Laos context, there has no legal instruments to enforce an HIA. So that's two layers of
obstacles. But then right now the World Heritage Center has requested an HIA to be undertaken. My question is, in this case, are there any ways that you would recommend how this HIA can be done, or piggyback with the existing EIA requirement or legal enforcement of the country? I think one of the key tools that we're not perhaps using as actively as we should be is the fact that the World Heritage Convention is an international convention. It's a very celebratory instrument for sure, and everybody likes it because it's congratulatory and everything. But at the same time, when states parties sign up for the World Heritage Convention, they've signed up for a responsibility to ensure that they will do everything possible to protect those sites that are included on the World Heritage List. And that in itself needs to be interpreted so that they can have the leverage to be able to apply it in their domestic legal systems. So basically, to be able to use the articles of the convention, the articles in the operational guidelines, and to be able to build up a system within their each state's parties to be able to answer those kind of loopholes, let's say, gaps that are not necessarily have been answered before in the existing legal systems. It's to make sure that those gaps are being filled in from the national level. So it's possibly not appropriate. It's not going to be the exact optimal solution for a project coming by right now, but it's very easy to predict that there will be similar projects or similar development proposals that will be happening like that, where there's always going to be this inconsistency of application of domestic legal regulations. So in the long term, I would definitely like to propose that some kind of a legal system can be solicited from the state party side, but then also to look into the whole aspect of strategic environmental assessment. We haven't been able to go into that in this particular presentation, but these are the strategic environmental assessments, SEAs, are activated when they're making the big plans, when they're trying to see, what kind of railway system is going to be designed for the whole country, when they decide what kind of road system or what kind of port system we're going to develop for the entire region. So there's the possibility of the heritage agenda being inserted into that stage of the planning. And when you're actually there in the planning stage, it's so much better to be able to influence the design and the location of all these projects, which is why whether or not you will be able to insert in the heritage agenda into the EIA regulations, the heritage authorities continuously need to be talking to the planning departments, to the planning agencies, to the environmental impact assessment agencies, so that the heritage agenda can actually be coming forward at a much, much earlier stage of the planning, so that these things can be avoided in the future. นี่เดี๋ยวมะลิจะแปลให้นะคะมีตัวแทนจากหลวงพระบางด้วยนะคะคำถามคือมะลิถามข้อแนะนำจากทางคุณยูจีนว่าในกรณีของหลวงพระบางเนี่ยที่มีโครงการเขื่อนสร้างซึ่งถัดออกอยู่นอกบัฟเฟอร์โซนนะคะแล้วก็ไม่ได้มีกฎหมายรองรับแต่ว่าณตอนนี้ทางศูนย์มรดกโลกได้ขอให้ทางรัฐภาคีหรือว่าประเทศรัฐบาลลาวเนี่ยจัดทำการประเมิน Heritage Impact Assessment ขึ้นนะคะคุณยูจีนแนะนำว่าอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วโดยบริบทเนี่ยมรดกโลกในบริบทของมรดกโลกการจัดการมรดกโลกของโลกเนี่ยเราน่าจะใช้instrument ของอนุสัญญามรดกโลก1972ใน articles นั้นๆในการที่จะสร้าง
กลไกหรือว่าสร้างระบบกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายในประเทศหมายถึงว่าเราอาจจะผันแปล articles บาง article ในอนุสัญญา 1972 หรือว่า operational guidelines เนี่ยผันมาเป็น domestic หรือว่ากฎหมายบังคับใช้ระดับท้องถิ่นอันนี้คือข้อหนึ่งนะคะอีกคำแนะนำหนึ่งเนี่ยคุณยูจีนพูดไปถึงยุทธศาสตร์หรือว่า SEA นะคะ Strategic Environmental Assessment ก็คือเวลาเขาวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเนี่ยมิติหรือว่าหน่วยงานทางมรดกหรือการจัดการมรดกเนี่ยควรจะอยู่ในโต๊ะด้วยตั้งแต่แรกในการเขาวางแผนกันนะคะเพื่อให้เวลาเขาพิจารณายุทธศาสตร์เหล่านี้เขาจะคำนึงถึงผลกระทบที่จะมีต่อมรดกในบริบทของประเทศลาวเนี่ยก็คงจะต้องให้ทางกรมมรดกนะคุยกับหน่วยงานที่วางแผนก็ MPI อะค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการพัฒนาของประเทศคำแนะนำก็คือถ้าเราอยู่ในข้อในวงสนทนาของเขาในขั้นตอนของการวางแผนเนี่ยมันน่าจะมีศักยภาพมากที่สุดถ้าเผื่อเช่นยุทธศาสตร์ชาติหรือว่าแผนพัฒนาประเทศ5 ปีมีการซึ่งอาจจะมีการหรือว่าอาจจะเป็นแผนในการพัฒนาระบบคมนาคมของภูมิภาคนะคะซึ่งจะมีการระบุแล้วคร่าวๆเนี่ยว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อาจจะต้องมีการสร้างนั่นสร้างนี่เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงในกระบวนการนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลที่จะสามารถโยกย้ายตำแหน่งของโครงการไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะส่งผลกระทบกับความเป็นมรดกโลกของเราหรืออาจจะสามารถส่งผลในการปรับรูปแบบของโครงการนั้นๆหรือว่าหาทางเลือกอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะเป็นดีที่สุดแทนที่จะมาตอนนี้เรามาพยายามมาแก้กันตอนปลายเหตุที่แบบโครงการบางโครงการก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเริ่มก่อสร้างด้วยซ้ำแล้วเรามาพยายามที่จะบรรเทาผลกระทบเนี่ยมันก็ย่อมได้เท่าที่เราจะได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเสนอตอนนี้เรามีผู้แทนจากมรดกโลกอยู่กับเรา2 ท่านเมื่อกี้ยูจีนได้พูดถึงบทบาทของอนุสัญญามรดกโลกเดี๋ยวอาจจะมอบเวทีให้2 ท่านนี้ได้พูดเพิ่มเติมนะคะ We have Eugene just now raised actually the weapon that is in all of our hands which is the World Heritage Convention which now we have 2 colleagues with us from the World Heritage Center over the last few months that we've been dealing with these projects both in Thailand and in Laos we've received a number of questions for instance is it possible that we don't report on this project in our SOC due this December or is it possible that we don't report on these projects in the periodic report There's even the question, is it possible we just don't do the HIA? What is the worst thing that can happen to us? So maybe Nao can answer these questions. What is the worst thing that can happen to us? Yes, so Montira, thank you very much for this question. And first of all, I want to thank you and Mali for the organization of this event, which is really highly timely and useful for all of us, not only ourselves, but especially for the site managers from our state parties, and Eugene for really this excellent presentation. And it's really very instructive. So to the question of Montira, which is very difficult for us to answer for institutional reason, but I try to tell something about this. So the committee's decision, if concerning your sites, if committee recommended the HIA, SEA or any other impact assessment, it's a formal request from the World Heritage Committee. And this is something that the committee judged fundamental
to ensure the long-standing preservation of your properties. So it's really highly recommended to implement this. Despite all the difficulties, as you said. So the typical things is like many states parties actually argue that these things is happening outside the boundaries and the buffer zone, so it might be okay. But I think you all know that the point is that it's whether or not it's outside or inside the core or buffer zones. As far as the possible impacts could have been placed on the outstanding universal values, we need to have a closer and prudent look on it. So the second point that I want to raise is that the difficulties that you are facing and we are facing from the World Heritage Center, the Convention Secretariat, is that there is sometimes very little alignment between the general development policy and the requirement for the preservation of the World Heritage properties. So what we need is also to increase our outreach to a wider range of stakeholders, especially the people who have a heavy weight in the decision process for the planning, for the implementation, and the designing of the development projects with the principles of the World Heritage Convention's requirement, so that we could understand that their decisions and their understanding could influence actually the future of the World Heritage properties, and this is a common interest for everybody to understand this and to be aligned with. So I don't know if this is a very clear answer to your question, Montera, but my understanding is that if there is, we are expecting to have at least a due consideration of the state party to explore the possibility of conducting these studies to respond to the request of the committee. And now maybe okay. Just to translate first, no, in case there's any follow-up questions. เมื่อกี้ได้ตั้งคำถามคุณนาวไปค่ะนะคะว่าการที่ศูนย์มรดกโลกได้หรือคณะกรรมการมรดกโลกได้มีจดหมายมาขอให้ทำ HIA เนี่ยมันมีนัยสำคัญอย่างไรนะคะคุณนาวก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการร้องขอเป็นทางการนะคะโดยหน่วยงานที่คุ้มครองกระบวนการทั้งหมดเกี่ยวกับมรดกโลกนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะรัฐภาคีเนี่ยก็จริงๆมีพันธะภายใต้กรอบของสัญญาอนุสัญญามรดกโลกเนี่ยที่จะดำเนินการนะคะซึ่งทางศูนย์มรดกโลกก็จะเห็นในหลายกรณีว่าทางรัฐภาคีก็มักจะชี้แจงว่าแต่โครงการเนี่ยมันอยู่นอกเขตมรดกโลกนะคะอาจจะอยู่นอกเขตพื้นที่การชนด้วยซ้ำแต่ประเด็นสำคัญก็คือแต่โครงการนั้นๆเนี่ยจะส่งผลกับคุณค่าความเป็นมรดกโลกของพื้นที่หรือไม่นะคะแล้วอันที่สองในเรื่องของเบื้องลึกเนี่ยมันก็คงมีปัญหาที่ว่ามีการไม่สอดคล้องระหว่างนโยบายทางด้านการพัฒนากับนโยบายทางด้านการอนุรักษ์นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตามข้อเสนอแนะที่ยูจีนก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะนะคะว่าก็ควรจะต้องมีการกระชับการทำงานระหว่างฝั่งที่ดูเรื่องมรดกโลกกับหน่วยงานอื่นๆที่มีนโยบายทางด้านการพัฒนาเพื่อที่มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้มีใครอยากมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ If not, then maybe I have a small follow-up questions, คุณนาว
what if in a certain site there is a big development project and an HIA has been requested by the World Heritage Center, and okay, the HIA has been done by default. What if there's some impact assessed on the OUV? What would be I don't want to say punishments, but let's say punishments that the World Heritage Center, under the framework of the convention, will put in place to the state party hold responsible for? Yeah, it all depends on what other discoveries are. We say that if the impacts discovered are irreversible, as it's a term which is used in the World Heritage Convention, then it could lead to a serious consideration. I think you may know the cases like in Uzbekistan, the Safri subs, there are the actual destruction of the values of the OUV. So this is really an evidence could be considered really in a very serious way. But for other cases, as Eugene explained, the HIA, SEA are something which feeds the planning process and also the evaluation of the possible impacts. So if the state party take the mitigation measures or feed the risk assessment, the risk preparedness plan, or the management plan in accordance with the outcomes and the recommendations of these studies, and if we have the assurance that they are following the right course of the mitigation and the alleviation, to the extent that they can prove that these threats and risks are under control, I think it could lead to a positive, exit strategy. So it's not. So the states party tend to consider that the warning with the HIA or the assessments is really like something that they are threatened to have their properties deleted from the World Heritage List or whatever. But I think it's a contrary. More they show the interest and will to cope with this request and to do seriously the technical assessment and to feed their management framework with the results and with the recommendations, the more we appreciate it. I think the committee will appreciate these efforts and to accompany them to get out of this situation. At least this is my understanding, that the convention is not there to punish the state parties. We understand the need for development. We need for aligning the different policies, and it's not very easy things in real life. So we can provide also some time frame for state parties to cope with it. So sometimes this is a mechanism to build new cooperation opportunities between us, refugee offices or the Heritage Center, advisory bodies, and the state parties. เดี๋ยวพี่ช่วยแปลนะคะคุณนาวก็ชี้แจงว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอนุสัญญามรดกโลกเนี่ยไม่ได้มีมาเพื่อที่จะเป็นกระบวนการเพื่อที่จะลงโทษรัฐภาคีนะคะแต่จริงๆมันเป็นกระบวนการที่จะพยายามที่จะส่งเสริมให้สามารถปกป้องรักษาพื้นที่มรดกโลกให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นความต้องการรวมของทุกภาคส่วนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกรณีที่เราก็เห็นนะคะเช่นประเทศอุซเบกิสถานนะคะมีการทำลายอาคารซึ่งนำไปสู่การทำลาย OUV ของพื้นที่เนี่ยก็ต้องตกอยู่
ในลิสต์สีแดงหรือว่าลิสต์ขั้นอันตรายนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นกระบวนการที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่หากรัฐภาคีเนี่ยได้ทำ HIA แล้วก็ค่อนข้างใส่ใจในการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของ HIA แล้วเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่การที่เราสามารถที่จะพลิกสถานการณ์หรือบรรเทาผลกระทบก็ได้นะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะนำไปสู่การหลีกเลี่ยงการที่จะขึ้นทะเบียนสีแดงหรือว่าทะเบียนของแหล่งที่อยู่ในขั้นอันตรายได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานนะคะซึ่งทางคณะกรรมการมรดกโลกและก็ศูนย์มรดกโลกก็จะให้เวลากับรัฐภาคีในการที่ไปพยายามที่จะทำความเข้าใจเรื่องประเด็นปัญหาแล้วก็พยายามที่จะเสนอทางออกให้ได้นะคะเพื่อที่จะปกป้องรักษาแล้วก็คุ้มครองพื้นที่มรดกโลกของตัวเองให้ได้แล้วเราในฐานะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นศูนย์มรดกโลกก็ดีหรือว่าจะเป็นหน่วยงานที่ปรึกษาเช่น ICCROM ก็ดีนะคะหรือว่าสำนักงานกรุงเทพสำนักงานยูเนสโกประจำภูมิภาคต่างๆเช่นกรุงเทพก็ดีก็มีความพยายามที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานของท่านในกระบวนการนี้นะคะ So Molly, I think we have reached the time. As you know, there's street protests nearby in Bangkok. So our colleagues have to try to get back safely. Of course. I wish everybody a safe return back home. We would like to thank Eugene and Nao and all the colleagues who spend time with us, sharing your knowledge and experiences. Maybe I would ask the organizer to close our training. พี่ขวัญไหมคะ ทุกคน can we do a classic Asian group photo? Okay. Everyone, please turn on your screen. รบกวนทุกท่านเปิดหน้าจอนิดนึงนะคะคือเราจะได้ถ่ายรูปหมู่ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในภาคพื้นเอเชียของเรานะคะทุกท่านยังอยู่ไหมคะมีทั้งสผมาร่วมด้วยนะคะคุณสิทธิศักดิ์ Yubin Lim, we're going to do a group photo, so if our colleagues from Dhaka and Jakarta can join us for our little group photo. Okay. นี่ต้องนี่ข้างล่างสไตล์วิดีโอเชิญสผค่ะเปิดหน้าจอคุณยิ้มโอเค we have the head of the archaeology division from the finance department is in another meeting with the National World Heritage Secretariat on an upcoming nomination. So we have the secretariat team, and then people will remember Kun Hataya from ICCROM's International Executive Committee as well. ท้องสวรรค์เปิดรูปมั้ยหรือว่าเหนื่อยกันไปละ Hero, we're missing you. Okay, so we're going to do a quick photo. And yourself? What about you, Montero? Oh yeah. Montero, we don't see you. We see you now. Okay. ถ่ายรูปแป๊บนึงคุณสิทธิศักดิ์มารวมไหมคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะ because we have two screens I have to now get to the other screen and then capture that as well. This is which screen? Oh, we have one screen left. Okay, I think people are here. So thank you very much. ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ได้มาร่วมวันนี้ Thank you very much to our special guests. We have Olivier with us showing us the new app. And then Eugene, Nao, Kazuho, and all of our friends from around Thailand, Laos, and even other countries as well. So thank you very much. We should ask the Finance Department as our host. คุณสถาพรจะออนไลน์มาจากสผไหมคะเพื่อปิดงานเชิญประธานนะผมคงจะไม่ถึงขนาดปิดงานก็ต้องขอบคุณทางคุณมนนะทางยูเนสโกแบงคอกที่ช่วยดำเนินการเป็นหัวหน้าทีมในวันนี้ครับก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับแล้วก็ we're very thankful for our Laotian friends.
they're actually on their way to the annual get-together of all the Laotian World Heritage Sites in Wat Phou Champasa. So half of them have been in a minivan or an overnight bus for the last like 12 hours. But even on the bus, you can see they join us for the training. So. Yeah, I was here whole day, and even sometimes was off and sometimes was okay because on the road it's really difficult. So thank you for this. I try to catch as much as I can. So this is their commitment to periodic report. Please tell Feng Jing. Okay, so thank you very much. ขอบคุณมากค่ะ We'll send you the recording in case some of your colleagues couldn't join in person, but you can have the recording of either the full periodic report training or else just the version of the HIA session with Eugene. Okay, thank you. ขอบคุณค่ะ Take care everyone. Thank you for your Thank you very time. much. ขอบใจหลายๆเด้อ จ้าโดย ขอบใจมาลิขอบใจ ครับสวัสดีครับ โดย Bye โดยนี่ เมื่อกี้ไม่ทันฟังคุณยูจีนป่ะคะโอ้สพไปแล้วสวัสดีค่ะคุณภารณีโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาในกลุ่ม LINE ได้เลยค่ะ